erum við búin að skrifa hvernig ég að skrifa. Á þessu blaði skrifa ég nöfnin, en á hinu blöðunum skrifa ég bara tölur og þau merkja á riðlablaðinu nú hvað eru, þá sjáum við hvernig það er að skrifa. Hérna erum við með Tryggva, Hilmar, Sigurjón, Eirík og Sebastian. Þeir eru á spjaldi hér. Svo erum við með Bjerðir, þar erum við Allarni, Axel. Svo erum við Vigga Inga, Kriska Sig og Edda KK. Friðrik, Andri, Alexander, Sigur, Brynjar og Henrik. Það eru nokkrir nýir hérna í hópnum, þannig ég bið þá sem eru vanir að vera bara með rólegir. Útskýra það bara og útskýrum það. Svo erum við með Boga, Gunnóla, Alexander, Anton og Dabba Odds. Við erum með Helga Pétur, Arnór Gauta, Bjarka, Guðvars, Viðar og Jesper. Hérna á borðinu 7, Markus, Vigga, Hallgrímur, Jónmundur, Anna Birgis, Árni Ágúst. Ég skrifa hana þá. Það er þú þykir maður mínu. Ívar, Róman, Ómar, Lukas, Ingi og Ágústsson. Svo erum við með Óskar, Nilsson, Alex, Jafet, Guðlaug og Róður. Svo Markus, Friðrik, Hallgrímur, Jónok, Harald og Árni Ágúst.
Svona er þeir einnig og ég á tvær og svo þeir morgun þá var það svona. Þetta er þeir ennþá opnið.
17. Ok, já. Þessi er góður. Hvað er hann að gera? Er það Akureyri? Reykjavík, ja? Ok, yes.
Takk fyrir hann. Takk fyrir skrifin. Ready? Tá bom. Ég er engar að ég er alveg gaman að það hans og þeir eru ekki að gera það. Það er bara að velja þetta. Já, og ég þarf bara að taka. Svo ég bara en hérna þurfum við ekki að víxla þá. Það er bara hann vinnur og sá sem er nærmúlur og bringa það. Já, fyrir það. Different kid. Can I have a few ducks? Okay, I think we can just start racing. Skemmtu þér. Gleyma bara.
16 og 3. Já, sorry. Who's next? I am here, I'm sitting. I want to play, er eru tveir. Er is 2,2 kortir sjálf. Annars skipti, þriðja leik. Það alveg nýpur. Já, ég vann betri. Fyrsti leikurinn hræðilegur, annar leikurinn ekki spöður, þriðja leikurinn skor ekki. Það er spennandi fyrir þú tók svo góðið þú. Bullshit. Yeah, that's my name. Yeah. Silver, yeah, and silver, yeah.
17. Bara 17.
Takk fyrir skrifin. Það var Góð helgin. svakalega. Skrifa þau. Shit, han börjar. Ja, precis.
17. Wil je ook niet? Ja, oké. Wil je spelen met Brana? Heel goed. Dat wil ik even. Ja. Zeg. Ja. 1,2.
Byrjun var alltaf alveg sko. Takk fyrir. Sebastian er Sebastian byrjar.
Takk fyrir leikinn. Takk fyrir skrifin. Staðnir. Skrifar ekki. Yes, eftir. Þrjár rauðbúls gula, meira. Gula. Tryggur byrjar. Upsi.
Svo lengi læri sem lifir. Er ekki Eiríkur sem byrjar? Jú, byrjar.
16. Já, og finnir það
bara að bíða fyrir ykkur. Og íta þetta hérna til að velja það. Já, þú ítur bara, ítur fyrsta þar í leik, svo ítur að nöfnum okkar. Ég er svo bara klár að þú klár. Ég er bara húsandi niðurlið. Fæ ég hérna 6 miljonar. Ok, þú búin að búin. Takk, svo vel. Þú maður séu spil. Var það ekki? Skemmtið vel leik. Skemmtu þig líka? Gott.
Þið á fyrsta bíla.
17 búin. Nei, já, þetta er komið.
þriðja. Það er undir í seglum, bara sjá töl. Spennandi leik. Það var mjög spennandi leikur. Hvað má kasta mikið? It was gonna hit your back. Sebastián, Perfecto. Esto es el campo. gangi vel þér. Tveir. Ekki tveir.
Mexican. No, it's 10 seconds.
often say you never score unless you are below, but then in the end you went for the 60. Because the it was the only time in the game where you scored while you were ahead. Because you always just score until you are ahead and you continue with closing.
bara sem þeim út að þú varst ekki það góður en þú varst alltaf góður á réttu tíma, skilur, þetta var svakar. Þú veist, við varum superfinn til að þú var alltaf svaklega. Þetta var gaman leikur en búin að vera meira gaman leikur en það var skript að leika það var líka fyrir að vinna
Sebastian og Arnór Gauti og Eddi skrifar. Jason Wright, Henrik Hugi og Átni Ágúst skrifar. Hans Birgisson og Guðmundur Óli, Óskar Jónasson skrifar hér. Kristján Sigurðsson, Hólmar Árnason og Sigurjón skrifar hér. Hann skrifar á 4. Gauti. Svo spjaldi 2 hérna. Andi Veigar og Jónmóttur. Siggi Þóris skrifar. Ívar Þór og Axel og Vitti skrifar. Helgi Pétur og Tryggvi Þórðarson og Lúkas skrifar. Kjartan Friðbrot og Alex Máni og Anton skrifar. Og þetta er bara eins og í riðlunum. Húnlega þáttur byrjar og riðli gengur í gegn. Best of 7. Og minna fólk á að starfa sumarinn sínu. Og svo er bara rekna, svolítið þetta út, skrifa næsta leik. Jason va a bere cola.
Jason weer, hè?
Trefótið, hann er búinn að Já.
En maður þarf að fara í gegnum þetta allt saman. Déjame. Fuchs ekki skýrt.
Grazie.
Second og double. Triple finger. Triple. Sjá. Ekki stress.
shuttle.
Which one finished? I think it's finished. It's finished. That's what I'm saying. Finish it. But nobody is finished. You only need one. Dog. Fucking ghosting. Se ve que Say a little bit. Come on. Jason James, you bloody idiot.
James. Þetta er háviti.
everything is open. But you are in AP, so is everything correct here? You have opened 180 left, so it's okay. You have opened, not me.
Yeah.
say. That's fine. If you give me a chance to play with you. But It's the same. I know. It's the same. Training was my best game was 324.
Willi?